Bagong modus ning text scam na subuot may traffic violation ang nakaresibi, lakop ngunyan. LTO asing PNP Anti-Cybercrime Group nagpatanid sa publiko na makakaresibi kan siring na text message. Uyan report ni Chris Novello. Planong magpasiring sa opisina kan LTO sa aga kan motoristang si Santiago. Ini nga nang i-validate sa opisina ang sayang naresibing text message na subuot may nakumitir siyang traffic violation. Nakapalaman kaya sa text message na masususpendiran sa iyang driver's license kung dai makabayad nin multa. Ma-verify po sa LTO na may man akong violation. May man po akong violation, tanong nakareceive ako ng text scam na aro pa yan. Ang LTO Naga District Office nanuturan man ang pagdakol kan mga motorista na nagbe-verify sa saindang opisina dapit sa nare-receiving mga text message. Tinawan doon ka na hensya na scam subot ini asin day basta-basta magtubod sa siring na modus. Ilang clients na pumunta rito, sunod-sunod pati yan. Everyday meron dalawa, isa or tatlo. Kaya sabi ko nagtatako. Hindi naman kayo usually nagbibigay ng mga ganyan na message. Kasi kung na-apprehend ka, ikaw mismo ang pupunta sa LTO, di ba? Inalerto man kan PNP Anti-Cybercrime Group ang publiko sa panibagong modus ng phishing scam o klase ng panduloko na nagpapadala ng malisyosong text message o email sa sarong individual. Duman po sa mga nakaka-receive ng mga arog kaya ng mga text messages. So I would advise po na dai po mag-entertain kan mga arog kaya na text messages. Pag may violation kita sa trapiko, pero may kitang personal na titikitan. Bagong modus po ini. Abiso pa kainin na marepang i-block na sanaan mga numerong nagpapadara kan siring na mensahe sa iba pang estilo ng scam. Kay panan si Carlo Abonita, Chris Novello, Balitang Bicolandia.